Halo guys, adik aku lagi makan apa? Taro. Iya, lagi makan taro tuh guys. Tuh. Terus gambarnya ini taro. Taro. Kalau aku sih makan susu. Mau. Tadi aku minta. Enak. Baca enak. Baca. Terus aku lagi beli topoki Baby Shark yang baru. Tapi nggak tahu apa tuh caranya, itu ada di belakang gitu. Kalau Baby Shark yang ada hiu-hiunya itu masukin air dulu, terus itu yang cari aja di TikTok aku ya. Kenapa sih kalian itu nggak subscribe dan like? Padahal yang nonton aku lihat banyak. Tapi yang like dan subscribe nggak ada. Bilang, aku marah nih gitu guys. Kalau ada yang like, aku mau ini sedikit taruh. Nih bentuknya tuh. Belum. Netes. Enak banget guys. Ini boleh buat aku. Kalian mau nggak? Tapi nggak bisa ya. Mau. Kira-kira bakal dapat minuman apa ya? Minumnya Coca-Cola. Tinggal nyamuk. Mau kalau mau ke rumah